malucha i ten statek. No nie, ja muszę go trzymać jedną ręką grać. Ja pierdolę. Obraz z kamery taki piękny. Kurwa, mi się statyw zjebał, a nie obraz z kamery. No chuj, teraz się kręci już całkiem. Piszczy nawet. Ja pierdolę. Jaki fail. Powiedz siatkę kamieni dla przeciwwagi. Kurwa, no ale... Jak ja będę filmy nagrywał? Jak ja będę w ogóle... Ja nie mogę mieć takiego przestoju, kurwa. Ja pierdolę. Czekajcie, zrobimy ogląd całej sytuacji. Czekajcie. Gdzie to dobrze widać wszystko tutaj. Kurwa, kamera za 2 miliony złotych. O. Patrzcie. No, widzicie to lepiej jak ja prawie. Patrzcie co się dzieje. Kurwa. Tu jest regulacja i ona się kurwa kręci i kręci i kręci. I tu się skręcało i się trzymał tak. A teraz... A teraz nie. Łozdupi mnie. Jak to się mogło spierdolić? Naprawiamy statyw live. Będziecie mnie słabo słyszeć teraz. No może... chuj, dobra, jeszcze mi się... Ej, jak to mi się tu mogło odkręcić? Kurwa. Trzymaj z drugiej strony jak kręcisz. Ja Niech ryby łowi. Taryś tam za kim może. Słyszę kurwa jak się śmiejecie. Kto? Kto się śmieje? Także powiem tak, teraz proszę mnie wszyscy słuchać. Sytuacja wygląda tak, że spierdolił mi się statyw. Jest to narzędzie niezbędne do podtrzymywania, jak można się domyślić, mikrofonu. Wskutek czego niemożliwe jest dalej prowadzenie transmisji na żywo. I tak była to ostatnia transmisja na żywo przed weekendem, na który wyjeżdżam. Wracam prawdopodobnie w niedzielę wieczorem. Tylko nie wiem co z tego, bo prawdopodobnie i tak wtedy nie będzie jeszcze statywu nowego. Bo muszę jakiś kupić. Bo ten się spierdolił. No i tak. Co z H1? Gówno. Tyle mam do powiedzenia. Dziękuję wszystkim za uwagę. I dobranoc.